Watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Ngaridjihundrao ho mdjini Mitsudje ikao hunu nde terminus. Nde terminus ye madji ikao yahisa, yasihi complètement, kapvatsi mba mzanga monao. Wanadamu ikao wabaliye magari yahao, wahisa waredjei dingoni. Kapvatsi mumredjei dingoni, hosoni mwa ye madji ikao ndo yahisa, yasiha, ngasi ho capitale. Capitale yahatru, ho mdjini Mitsudje, harumwa ye Hambu. Ikao wandru wanu, ye magari ikao ndo mnyaonao yanu watukufu wandzani, wadjo handza wase Moroni. Amma ngapvo ukaidi. Ukaidi warongoziwa ukaya kapvatsi ndzia. Yapvo, omdji unu, miongoni mwa emidji pvoko, emadji yasihao. Mwenyezi Mungu ngudjo wahifadhwi, yarihifadhwi, eka Mngu wapvendze. Amma holiho Wakomori wakazi, wazoweya, ike leo wase Moroni wale watsahe ze bidhwaa zahao, watsahe haina mba hindru ikao lazimu wakaze pvo mnyomo dju, wafanya ukaidi. Ngasina takriban saa ya 3 na dakika 30, pvadzima ne le daho la Tropic FM, ngasi ho mdjini Mitsudje, harumwa ye Hambu ikao nge pepe yao ze mikro zahatru. Wakati wendji wahisa, kapvatsi, alaikum salam. Wakati wendji. Ha? Kapvatsi mba ndzia. Sha mwambilwa mlale. Ndo lopitali, ngamwishiyao wakazi ngwandzao wende lopitali. Yapvo mwishiya, shefu wahatru haonesa ka ye ngudjo, oko haro hende lopitali. Yapvo ndo humwambiyani ukaya, tosa na salama. Hakika Mwenyezi Mungu wo uhuri uhu wakaya, ye ndzia ya utsonda lapitali kaitsi. Ngasi ho mdjini Mitsudje harumwa ye capitale ya Hambu, ikao, e mahala hunu, nde mahala miongoni mwa e mahala ikao, ze dégâts ziwaswili daraja ya hadju. Apvo ika wadjibu riwaswili, ritsengele mbapvi rimwaniseni ukaya le bihiso ikao ndo larema ne miro ya madji, miongoni mwa e mahala ikao e madji yasihi, ndo mdjini Mitsudje ngwao pvanu na huonesa ukaya ngapvo wakauhao, ngapvo watsohukubali ukaya e kweli leo ntsina hwenda Moroni. Nampartage émission yahatru. Nampartage émission yahatru, ukaya e hali ikao ndo ivumiyao, ngarimwonesao ukaya e Komori ngepvumao ha udziro harumwa madji. E Komori ngepvumao ha udziro harumwa miro. E Komori ngepvumao ha udziro harumwa mbenye. E Komori ngepvumao ha udziro ha wakati ikao kwatsudjuwa he namna ikao ndo waenshiwa. Apvo, ho utukufu wahe bo Mwenyezi Mungu, ngarimeyao bo we dju. Ngarihumeyao bo Mwenyezi Mungu, ufanye izo uko ufanya, ili rikubali. Kun fayakun. Ze ndrongoo ikao ndizo rionao, Mwenyezi Mungu yarinike shifa, eka Mngu wapvendze, hosoni mwa o wakazi wa le djera la Hambu, hususwa nde Komori hakuu, hakuu, ili emroyi ya malale. Ngampuse, ngampuse nimoniseni cortège ikao leo ilio, ani, karina ba uguguru, haka ngapvo walo wawade, ngawandzo wase Moroni, ngapvo wandru pvoko, leo inu ngwaamini ukaya ngebidi wafanye ze haina qualité, ili wandjiye Moroni. Sha kapvatsi ndzia. Engwafanyao kapvatsi ndzia. Ngasi capitale, ngasi hunu capitale, omdjini hatru Mitsudje harumwa Hambu, niyo miongoni mwa emidji ikao irohorwa ne madji. Nasi ngarimbushiraoni khairi na salama na amani, ngaritsengeleyao tosa na salamu, nampartage émission, mwone hali ndziro ikao ndo ipvimao. Tsi humwambiyani uka ko zidjo hudja, zidjo huka sirini, ko zidjo hutsataya, studio ka dhwahiri, ze mikro za Tropic FM, ngazi pepeyao, asi hazi ha uhusi, siwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Engaridjo amba woyi asi hazi, ha woyi husi, almuradi kartsu amini, kartsu amini eka woyi tsi hasi hazi, hauka husi, uwo ngarimdjuwao. Apvenge ngaritsengeleyao, ngarendao na humwonesani uka muda wa lahadha, muda lahadha, e hawa ngetsungo henda ibadili ha udziro. Rika Bangwa, apva ngasi, ngaridjihundrao Mitsudje, rika Singani, apva ngaridjihundrao hosoni mwa e capitale yahatru. Na sisi ngarihabiliu ha upesi ukaya e COSEP haraka na wahubiri omdji wa Bangwa, ba omdji wa Bangwa, hakika ze ndrongoo ikao ndo mriazionao, ngapvo itisho shenda mno hosoni mwa e madji yasihao. Ngarimbushiraoni khairi na salama na amani, wakazi watukufu mdungao e matangazo yahe le daho la Tropic FM. Wakati mwindji ngaridjuzisao, eke portable yahatru izimi, ngamdjo kofanya rangu ntsihu za huwaza kapvatsi mwenje. Kapvatsi mwenje, ngamwishiyao, kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje. Yapvo muda wa mshashi ba, ze portable zinu ngazozimia. Ngazozimia, ngazozimia. Ne mdru oyi nguvumo, nasi kariamini ukaya kapvatsi huredjei dingoni, mpaka rimonisani ze événement ikao ndo zidjiriwo hosoni mwa owakomori, ho muhishi hawo, ha madji ikao ngazubao harumwa e Juzur Kamar Muntahida. Watukufu mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, la station du soleil. Ngarendao, ngasi ho mdjini Mitsudje, kapitali yahe Hambu, nasi ngaritosao, ngarimbushiriyaoni unono na afya. Walio pvondze, ndeze dua. Walio pvondze, ndeze dua. Na humwambiani hukaya, wakati nda unu wo, wahisa walala omagarini, owandzao eka ngwandzao hare wende Moroni. Kapvatsi mpvetseyo pvanu, kapvatsi mpvetseyo, he kudra billahi, he kudra ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, yaani, wakati mdziro, mdziro usa uparihania kapvatsi mpvetseyo. Na wakati mdziro, ikao ngarimwambiyaoni, watukufu wandzani, weyi ngufanyo retour. Retour nde zifanyiwao makati yanu. Hauka kopvopvira. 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 Ehe, nge baanda ya kopvopvira. Ngarifanyao ndrongoo hindri ni. Lazimu rimoniseni he namna ikao nde hawa ya ivumiao. E hawa kayitsi nyangu hosoni mwa owakazi wahe Komori. Hususwa nde ledjera la Hambu. Ngaridjihundrao ho mdjini Mitsudje, kapitali yahatru ikao madji yasihi. Eka rishindi, ridjoshinda riwaswili. Eka omwenje uruhusu embapvi ra charge, rangu juzi, uruhusu, ngaridjo mwambiani, ngaridjo mwambiani ukaya, wakati unu, zihisa, ngarendao na humbushuriani. Ama, tsawao, wakauhao. Eli nugiri, hauhindi. Ngawalo wade, wandzwa rohe, ngawalo wade woinu, bo amini uka nge bidi wase Moroni. Enga zokiri, Allahu a'lam wa rasuli. Allahu a'lam wa rasuli. Ngaronisao na humbushiriani khairi na salama. Sha usiku wa leo ini zora shiha rishiha. Pvanu, ngarendao hata jusqu'à au bout, ili mwende mwangalie e hawa jimla ivumiao, owakazi ikao ngwadjihundrao. Ngamwonao rangu le gari lafunga. Lafunga pvanga si Mitsudje. Hawa ibadiliha. E hawa ibadiliha. Mwanama journaliste mdzima Ibrahima, ngwamwonao, wa RFI, hahisa, ani yeye ngudjitapiliye mahala ikao ndo ya lazimu yende. Apvo nge kwezi mtukufu. Mtukufu wandzani mdungao matangazo ya Daula Tropic FM. Muda mshashi pvanu. Emba portable yinu ngedjo uzimiha. Sha eka izimiha na mkashe radhi ba tsimonisani zindji. Tsimonisani zindji kiasi ikao, e kiasi, hata mimi ngamdjiferesheo holiho, tsidjihundru pvanu, harumwa événement yinu, na humwambiani ukaya, zele rande zinu wizo, ngasi pvadzima ne le daho la Tropic FM, la station du soleil. Yapvo, hawa ibadiliha, ngamono gari la COSEP, COSEP, COSEP wawaswili Mitsudje, kapvwatsudjo zadjiri, engu évacuer wandru, engu fanyo, ezadjiri hindri, almwadi, ngaromba Mwenyezi Mungu riwaswili e mahala ikao ndo zambiliwao. E COSEP wanu, ngwaronisao hindri, ezadjiri hindri, sha ngaritsengeleyao. Ngaritsengeleyao, watukufu wandzani mdungao matangazo ya Daula Tropic FM. Eka ndje dangu wa harumwa mro pvanu, madizo. Sha amini ukaya e hawa kayitsi nyangu. Nyi wandru ikao ngamdungao e matangazo yahe le Daula Tropic FM. Ngarendao hata e mahala COSEP. Eka e courant rilo nayo iruhusu. Iruhusu ili rionese le picha laho wananyasi. Pvanu wangu wandahu. Wangu wandahu. Ehe, uka udjahini ndo hau. Ehe. Ukandza uwaswili ho prison. Mba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kapvatsi ndziya upvira. Marahaba mendji ngamwishiao wakazi watukufu ikao ngamdungao e matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. E pvanu, mwananyasi, e pvanu o ukaidi unu, unu ukaidi wa hindri, pvanu za pvanu ngamwendo ndaho. Sha kapvatsi ndziya. Ngam amini uka mdjo upvira. Ewa, ewa. Sha mi ngamina hazi. Wana dakika watiti wandru wabaki. Pvanu kapvatsi courant, halafu ngamandzo nende hata pvanu pvalo, e COSEP ila ndjuwe, ndjuwe zadjiri. Marahaba mendji. Watukufu ikao ngamdungao e matangazo. E mimi ngamdjo shinda ndwariye madji yanu. E mi ngamdjo shinda ndwariye madji yanu, hauka yapvo ntsi ngapvo haiba ya madji kiasi ya utosha. E hawa kayitsi nyangu mdjini Mitsudje. Hama rapvili ikao ngam amini ukaya e hawa kayitsi nyangu, e madji ya dzubu ha windji, sawa ne midji. Sawa ne midji ikao e hawa ngivumiyao ha udziro, hauka e miro ipvahwa yontsi piya. Ngasi ho mdjini Mitsudje harumwa e Hambu, kapitali yahatru. Ngarimbushiriyaoni khairi na salama na amani. e kheri na irendelee. Ngebidi wanadamu rikubaliane. Est-ce que ngwapuseo hwenda Moroni? Est-ce que ngwaziao? Est-ce que zinu zontsi pia ngaridjo uzisanao, watukufu mdungao e matangazo yahe le daula Tropic FM. Bushira ndjema na msaid. Bushira ndjema ya khairi na salama na amani. Entsina udango ha apvanu ye portable inu yasoma djini. Allahu alam, yapvo namsupporte, mwangalie ba ngamwandzo nifanye essai nsote mbapvi, ili nimwambieni ezi ikao ndizo zasa zaparihaniha e makati ndanu wayo ho mdjini Mitsudje. He hawa ndziro ya pvuma, he madji ikao yahisa yadjubu harumwa wo mdji, yadjubu ho pareni, kapvatsi lita, kapvatsi lita, na gari ngutsonde funga. Ko zidjo hudja zidjo kasirini, ko zidjo tsatsa ya sodjo kadhahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeao ho mdjini Mitsudje harumwa le djera la Ihambu, capitale ya Ihambu. Asi hazi, hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu wa Komori watukufu. Entsi iparalysé total. Entsi iparalysé total, hauka rwarwa wa ze bidhwaya, wandzo wende wahuze, kapvatsi lita, kapvatsi lita, kapvatsi lita. Ro wandzao ikao wafanye miamala ha wandzao wende lapitali, kapvatsi lita, kapvatsi lita. E hali ikao ndo ivumiao entsi, ngarimbushiriao ni kheri na salama na amani. Kosa na salama. Ngasi pvanu na humwambiani ukaya ngasi ho mdjini Mitsudje, harumwa Ihambu, harumwa e capitale yahatru ikao, capitale ikao yo mashuhuru. Eka rudandza rangalie. Ngaritsengelea o Cosep. Ngaritsengelea o Cosep, hauka ngariwaonao. Mi ngambiro za dju, hauka za mbwani e madji yahisa yapanda. Yapanda kiasi ya utosha. Enge, e mbapvi ikao ndo yabaki. E mbapvi ikao ndo yabaki harumwa ze crédit zahatru. Harumwa tsi nde crédit. Crédit ngiyo agogo. Amma nde courant. Nde courant ya utsongesa ili rimoniseni. Ngasi pvo harimwa Mitsudje. Ngasi pvo harimwa he capitale yahatru Mitsudje harumwa Ihambu. Rimonisao ni ukaya ngariro ratsengelee traversée ya madji ikao ngapvo udziro kiasi ya utosha. Udziro kiasi ya utosha, hosoni mwa wakazi wanshio ho mdjini hunu, nano wandzo wapvire, wambao ukaya, osiku wa leo inu, ze ndrongoo wizo zidépasse ze limite. Zidépasse hauka karitsudjua. Na sisi, nariamini. Nariamini ukaya, mndru udzima wa Mwenyezi Mungu. Nariamini ukaya, wakati hama nda unu, zo ukiri. Zo ukiri, wanadamu wakauhao labda. Décision isa irengwa, wanadamu wakauhao. Wakauhao. Assalamu alaikum. Kwezi, miongoni mwa ze ndrongoo ikao randzo ridjuwe, eza djiri pvanu. O, nde madji, ngarone kwezi, eza djiri pvanu hindri kwezi. Utsoona, mro udébordé za kweli. Mro udébordé. Débordé za kweli, kweli, kweli. Tsodomba zedu wa Mungu ya rahafadhi. Sabu kapvatsi ya hundrwa ni. Kapvatsi ya poza, kapvatsi ya, kwa tsamani za habari za djiri, naam. Ngarongoa na sina dori kwezi. O, ngurongoa ndawe na mze waho. Naam. Naam. Omro, embidi ya dju, waheya, wa ndzia lazimu ipvire. Naam. La kwe diga kabwe kangwe na maha mindji, kuhamba vijuzi, wandru wajuzula, wandru wadafanya perspective, wandru wafanya taratibu ili, wandru wadje ibaye. Bon, harumwa ze, oui, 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 oui. Omro usi mwindji leo, upvwemba vya kabaki tsena. Itsongeza omro muhu kotsusiha mwindji, sha badala kaye madji yasiha harumwa omro muhu, naam, ngasiha harumwa pvandru wapvuha. Donc, itsongeza hata hune malaho yalo hunu pia. Malaho yalo hunu ya rohorwa. Hata ngapvo hatwara ke koze kudja pvala, subhanallah. Sonele kwadja pvala, ngwandzo zia kanga pvo poto ya saya lembelea. Naam. Ikao ngiyo na hatwari, ikao iparo djiri hunde heliyo uyo ika ilembelea. Naam. Kumkinishiha iho bohe. Subhanallah. Donc, sonele kingwa kwa djimana sala. Marhaba. Ngao mbili. Marhaba mengi. Wazie poto, itso dja idanguha. Marhaba. Na kapvatsi hata gari djo pvira Tibeni, au kaya epare pvale sa iho boha. Asante. Epare ya djumwa songo iho boha. Asante. Donc, katsudjo na mnatso kwa shimanga. Mngu kudjo rihifadhi, apvo nge wananyasi kanga mwana wa miongoni mwa wandru wahe hifadhi. Watsuwa ili hauhifadhi o umma. Ngarimbushiriao ni kheri na salama, ngarendao pvahanu ikao nde madji ikao ndo yalio hunu omdjini Mitsudje ikao hawa kaitsi nyangu. Hawa kaitsi nyangu, haukaya, kopvo pvira, kopvo pvira. Ndeze namwambiani wakati ula uka ngapvo wandru ikao wafanya uguguru. Wafanya uguguru hama ngwa traverseo. Wa traverseo, kapvatsi ndrongoo ikao ngadjo waruhusu wawaswili. Kosa na salamu ndo zahanyu. Yapvo omro ikao ndo uona unu, unu wangu harangu djumwa shongo, huwaswili homdjini Mitsudje, homsiridju ikao ndo waonao, kapvatsi discussion ikao ngedjo uruhusu homsiho Moroni, ndrabo mutlak, ndrabo, izo ndrongoo za ndrabo, homsiho Moroni. Yapvo ndo uomba dua. Wakazi rangu Djumwa Shongo, waswili Nkomieni, waswili Mitsudje, waenshi ha hawa ya amani, e midji, omraya wa Mitsudje ikao ndo mwonao, ikao o mahala mwonao le gari la Sonelec, lahima, la ngapvo poto ya kurwa yahisa, yashelea, na wo mro ngawendao na hwendjeza, apvo nge ngari aminio, watukufu mdungao matangazo ya Daula Tropic FM. Ukaya, e hawa kaitsi nyangu, e hawa ngendao na huvumia ha udziro yapvo. Mama rudi, rudi ho, namrudi, namrudi, para mama rudi, bo ma, mama, rudi, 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 rudi. Yapvo watukufu wandzani, ngarenao na huonesa ukaya, e hawa kaitsi. Mwananyasi, assalamu alaikum. Ya dzina? Abdul Halim. Abdul Halim, mdjini. Ehe, e hawa inu yandisa pvangu shanga. Baba, 1 heure du matin, baba, 4 heures du matin. Ye mcontrôle, kapvatsi mbapvi hanu mri ya itilifu. Ah, non, non, kapvatsi. Kapvatsi. Shukra. Shukra. Pvanu, nge mkishe ko pvanu pvale parese djodjoma. Kabla djuwe, dégâts ilio ya baba. Bala kama ome, bala hata bala pia, pia, pia. Ngamwona ukaya omro rudi udébordé. Udébordé swafi. Udébordé. Nge obligé nyo, namrohe iho mdje, namrohe iho mdje. Mtsawe ba. Watukufu ngaredjei dingoni, rimoniseni ukaya omro uhisa udébordé kiasi. Udébordé kiasi ya ukaya wanadamu wandiso replier na utsawa na humbushiriani heri na salama na amani. Nde ze dua, ze dua ndo riombao watukufu mdungao e matangazo yahe le Daula Tropic FM. Kosa na salama. Tsipe utsende hula, ba omro urudi uheya, za dju ufanya dégâts. Yapvo, eka ngarimwambiao nyi watukufu wandzani. He hawa, samina wa atwana, bo Mnyezi Mungu ngari amini ukaya we nde mwinyi amri, wewe nde mwinyi djenose, rikubali hayini zo hurifanya. Ngarimeyao hahao dju, bo Mnyezi Mungu, ngarihumeyao bo Mnyezi Mungu, e amani no usalama, e amani no usalama, e amani bo Mnyezi Mungu. Ngarihumeyao bo Mnyezi Mungu, e amani no usalama. Ndizo wahisa wakubaliana uka ngwaredjei, hayini mndru nguredjei ho makazini. Mimi tsiwaitsi hulu Mbambatse. Mi tsiwaitsi hulu Mbambatse, ha ukaya wandru wakauha, waheze bidhwaya, wakauha, ngapvo wasiha bangwa, tsiwaitsi hulu Mbambatse. Yapvo, samina wa atwana bo Mnyezi Mungu. Samina wa atwana bo Mnyezi Mungu. Rikubali izo ikao ndizo urendao, ye dua ndo huomba Mnyezi Mungu, ike ridja tauba ohaho bo Mnyezi Mungu, ridja tauba, le dzaha la madji linu livukishe emidji inu, livukishe wanadamu wanu, eka Mungu apvendze ike osiku wa leo inu, e hawa ko pvo pvira, yapvo ngaritawasaliu na Mnyezi Mungu, na humbushirani uka ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Mitsudje, apvo ngarimwonesao ni e retour. E retour yaho wakazi. Ani, kanamba wakaidi, ndawala wandru ikao wakahandza ike wase Moroni. Sha kapvatsi retour. Ha? E COSEP. E ngwana matériel. Kwatsina matériel, sha hadisi ngwaona passage. Naam. Ngwaona passage, magari yahawo, kwatsina nsi, moto ngutsopvira, mo. Sha hapva udébordé, hapva kapvatsi za moto. Ngebidi wake pvanu, en COSEP izo kweli, haufanya évacuation ya wanadamu. Ena tsundo magarini, banga walo wanu magarini, wa récupérer. Wahuleta kudunga djina, banga wapvira za Djumwa Shongo, ka vedeti, ka tsi dahuni, wapvire, peu importe, wasi wano. Wasili ona dahu. Wasili Moroni. Kapvatsi za Moroni pvanu, ok. Ewa, ndo lapitali ya Mitsudje pvale. Ah, d'accord. Sa ila, simperi, sa ila, ino na Mwali. Naam. Ngapvo lapitali ino na Mwali. Welewa, na Naam. Wabakielwa, wapvo lapitali. Na wao lazima warengwa ne COSEP. Ehe. Ngawana haki. Hawase bangwa, wabahisa mavedeti, wapvira zo barini. Ehe, zo, tule mwa esombo. Mwanama haonesa ndo ukaya, ngebidi ye COSEP ya jouer rôle yahao. Ukaya mabisi yanu ngapvo wabala wawade, ngapvo wandru wandzo wazaye. Ngapvo wandzo ndo lapitali. Ye mana COSEP itso udja harumwa ze, erika wali sina sina ndo. Ukora Mohamed Said, siruna na kata. Omdjini? Hadawa Mitsamihuli. Hadawa Mitsamihuli. Eba no ufanya hazi eli nyinu hauka uvira. Ah, mi uka Shwani. Marahaba mendji. Watukufu wandzani, ikao ngamdungao he matangazo ya Daula Tropic FM. Tosa na salamu ndo zahanyu. Urohone nda uvalahe. Urohone undroni. Randzi 7 heures du matin. 7 heures du matin, ngami pvanu daraja dju, kwa fikiri ka pvanu, ngam avancer hata ndjeni hundre mba tartibu. Hundre hawa ibadiliha. Hundre hata Beni katsushira pvira. Mimi ngamremo pvanu, apvo ngodjo ndrolelaza hiyo eka hundru nafasi. ili rimoneseni hawa ikao ndo rumiao harumwa mdji wa Mtsudje, ikao rikabangwa, rikabangwa, mwono le daraja rawaswili bo watukufu mdungao e matangazo ya Daula Tropic FM ka, e hawa kaitsi nyangu, ze ndrongoo ngizo kora nkoro ikao, ngamwonao, ze bidhwaa zontsi pia, ndrovi, muhogo, aisa nguredjei ho makazini. Na fenese lenuka, amwisho fenese ye, lenuka, ama e makati ndanu wale fenese lo ngalidjo rudi riredjei, eka Nyuma Milima, eka Mbwankuu, eka Singani, sha kapvatsi. Ndo uomba Mwenyezi Mungu wakazi wa ntsi ya salama, eka Mngu apvendze. Ngaridjo uvuka hwandza he Rabbil Alamina, na muamini ka ndo udzima wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu waye kadofanya ndrongoo bure, sha ye uonesa wo usiku yandzo yafanye. Salamu alaikum. Ngamrudi mredjei ho makazini. Ngarudi makazini he mvua. E mwangu handa kwezi. Rangu hamba djini kwezi. Ho mdjini? Ho mdjini Hamamvu. Marahaba kwezi Hamamvu. Ndzaporisha Hamamvu ya Mbadjini. Ama mze alemewa ukaya uoniso. Au tsaha yaonese ho utikifu ulatsi hupvendza. Na sisi ngari amini Tropic FM, uke matangazo ikao, ndo rimonesaoni ye raha inu, ritsohundriana mba mwenje, ritsohundriana mba mwenje ya uonesa usikitifu unu. Sha kapvatsi mwenje. Ngamwendo na honda nemonesani ye retour, nde retour ya ho wananyasi. Ikao wa amini uka basi. Bayi ngwaredjei ho makazini, hauka kapvatsi ndzia ya hupvira, ngwaredjei na humbushuriani unono na afya ze dua na ziendelee wa ilalika ma salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.